ia vi ia le atua faatalofa atu sa mo i lau faafogaʻaga i lenei aso so se tafa foʻi ma so se tulimano le olangi o lo e silasila mai ai ma e maua mai lenei polokalame ia e ofalofa atu ma faatalofa atu malo le soifo maua malo foʻi le lagi e mamā se amanao foʻi lenei polokalame o mafai ai ia ona o atu foʻi i totonu o maota malawa ia o le viiga i foʻi i le atua ala tatalo ia faamanuia atu le atua i loutou soifua o te fia talanoa i se faamalosi lenei aso po se faasoa foʻi mai le tusi a Luka lona Mataupu e 16 o loi ai tonu inā ia le tala e winga i le mauoa ma lasalo ia o te taitono se tala ua faapena foʻi ona silafia e le totele ia le gata foʻi lea o i latou o loo faitauina ia e afioga paia a le atua faamaili mo le maua le tusi paia o le tasi tagata mauoa talileleia o ia so uma ia o te iloa e faigofia pe a tatou faamatalaina le upu mauoa lona miga o le tagata e tele mea na te maua ia e lē popole a ia i se mea o le olaga lenei e tumu a lona loto i le fiafia o afo i le popole o a me o mai o afo i me tutupu i totonu o aiga e mesi o le soifuaga lenei ia e faigofia lava ia te ia ona maua i le gata foʻi lea faimai e ofu o ia i le ia pauli e lona miga o le faailoga le faailoa atu ai o ona laʻei o lona uiga e taʻu mai ai lona tulaga maualuga ia o fea e vaai ai le lanu lea ina ona po o le ia e pauli o lona uiga e faigofia ai ona iloa ma faamatalaina mai ai ia le tagata e tele ia le oa ma le tamao aiga na te maua faamai lea o le tala le tusi paia ia a o le tasi tagata mativa faamai ua tupu lona manaʻo i momoi mea e paʻū mai luga ia o le laulau a le tagata lea e mauoa faamai ua tupu ai ma ua naunau ina ia faapena ona ia taumafa i mea ai e paʻū mai luga o le laulau a le mauoa i le gata i lea faamai o loo taoto o ia i le faitotoʻa o le fale o le mauoa o te talitonu a taufauni nei mafaufauga o lenei aso e foliga mai o totonu o le aiga le tupu ai le mea lea e faafefea ona iloa e iloa e le gata o lalo o le laulau ai faamai e taoto o ia i le faitotoʻa o lona uiga o totonu o le fale lava e tasi lea o loo faamatala ai ia le fetalaiga le a Iesu o te taitonu o le olaga o lasalo e leʻi amata i le matipa o te taitonu sa mauoa foʻi sa tele ni mea na ia maua e faafefea ona iloa e iloa laga o lē mafuta ma le mauoa o le mauoa i lē nofo faatasi ma se tagata matipa e alu na mauoa e soʻe mea iai le tagata mauoa ai sea auā foʻi e faauō i le tagata mauoa faamai le tala le poto o Solomona o le tagata mauoa e tele ana uō e lē faauō la le tagata mauoa i se tagata faatauvaa ia auā iloa ia e faapena ona tele ai me alu ai faauō i le mauoa ina ia tupu ai pea le tele o le oa o le soifuaga la o lasalo i leʻi amata i siolaga matiba o te taitonu sa tamao aiga sa tele foʻi ni mea na ia maua e taipeia o le mauoa o te taitonu o lea sa nonofo i le fale e tasi sa iluga o le laulau sa talanoa faatasi talie faatasi fiafia faatasi momoe faatasi fe faasoaʻi i lagona ai se auā sa tele mea na maua faamatala lo i le tusi paia faamai ua o mai uli ua togafiti i ona manua o inā o loo iai le eseesega o ala le tele o ni mea na maua e lasalo a o le aso ma le taimi na poia ai i maʻi o le olaga lenei sui loa ma le tulaga o lasalo i le vaai a le mauoa faigofia ona esi i le fia
So stangata e to anga e whainga luenga. E tele ni mea na te maua. Ai po le ale tele o mea tātou te maua. A o le taimi a e whita ia i eilo soi fua mala o la mamai o le o langa le nei. O ina wa matana sui ai. Wa matana tātou le toi maua le tele o mea po mea sa tātou masani ai. O te tari tonu la ale tu langa le ua iai la sano. O le ale tele ni mea na ia maua i le amatanga e pei o le maua. A o le aso na whita ia i ei mamai o le o langa le nei, mamawhati anga o le o langa le nei. Wana le toi maua le mea, sa ia maua mua. Le ala wa amata foi o na vaai le maua, wa sui le vaai le maua ia la salo i le taimile. Atonu sa talie fatasi. Ale o le amata o na le toi fia i le maua. Sa whiwa i fatasi. Wa mate no fatu na i le vaai le maua. Aisia. Wa le toi maua i la salo lona tūlanga sai ai. Wa mate na maua lalo le vaai le maua. Tei tonu sai lungo le laulau. Sa tau mamafa fatasi. Ale ale mele ua tupu i. Wa le o lungo le no foa. A o lalo le foloa. Wa mate na tu le ese le maua. Ai le ngata i lea. Sai tu tonu le fale. Ale wa mate na tu i fafo i le fai tu toa. Ale me sili na tau. I le whamatalanga al tu spaia. I le soifuanga o la salo fai mai. Ua tupulo na manao i mamoi mea. O le alo no winga. E iel tangata e ti ngana le eise mea. A o le losi ia i le tele o mea. Ai ane wa mai la salo se fe au mo lo soifua malokola. Na pauale mele mana oi ia la salo o momoi mea. O a me au mai lunga le laulau le maua. Na ia talia i le anganga whaafitai. Le au whaafonga i le nei aso. Pe ale upo se tasi tama. E o la le ai pisupu. O la fo i le ai pilkaki. O le ale tele o mea na maua le maua. A o ani mea, momoi mea na ia tafia i lano. Na talia e la salo i le nganga whaafitai. O ani mea o whaamanui ai le atua i lo soifu. Dato talia i le nganga whaafitai. O le ale whaasoa le atua i lo wainga. Tele pei titi. Femeni mo le maua le apostolo Paulo e outou whaafitai i le atua i mea umalava. Vi ia le atua. Whaafitai i le atua ua whaatahata e la salo se whiau i lo soifua malongola. Tātou te whaafitai i le atua i mea umalava. E le ngate le awha mai ua nofo i le whai tutoa. Lea sai tutono le whale. A leo tu leia le mau oa i le whai tutoa. I le momua Timoteo lona Mataupu e ono whai ufa sifuma le fitu. Whai mai le tala Paulo i a Timoteo lo watali e. I e matua whai atu i e mau oa i le oranga le ne. Ruinga whai i le tangata mau oa. Aua e te whaatua i le oa e le tu mau. So se tangata mau oa i le oranga le ne. Aua ne ingalo i ati o le oa na o le aso ale ne. But it's not for tomorrow. Ele tu mau o lono winga. Ele mo le lumanai. Ai mane il whamitala ngā Paulo. Whamailo le tala Paulo i a Timoteo. A o le atua. O ia o le whawai mai i tangata uma. Le manuia le mau oa. A le lungo le laulau. Awa mea umana i a tafia mai. Mai lungo le laulau. A le fo i manuia ai. Ia la salo. Awana i ngalo i ati o e le tu la fo ina i tātou e le atua. O ani mea o tātou maua,
mo moli le nganga whaafitai i le atua. Whamai lor whamatalanga al tuspai. A ua o mai uli wa eto i ona papala tulo. E le talala i a tāwita ina ua nofo i le nofoali. Wa umataua. Wa oti fo i saulo. A nofo tāwita estasi aso whamai tāwita i a sipa le au nā saulo. Mata o ye seisi o totoe po o ola mai o le ainga o saulo o mai le aso le nei. O le taimi o le vela o taua. I to tonu o le malo Israel. Whamai le tala sipa. E iai le tangata e to tasi. O mefi po seta o le atalii o Ionatana. O lai o mai le aso le nei. O lai lo tapara a le whaalavilavi. E pipili o na mai. O lo tapara o lo na winga. O le no foanga le e tu ui tangata o le ai se wha moe moe. It say, place for the people, they have no more hope. O na avele e tu ui lo tapara. Tangata o le toi au ngā. Tangata mamai o tangata pipili o tangata tā waso. Tangata o whaatali tali oti whamai o lai lo tapara. Ina no foanga o le ai o se wha moe moe. Wa le toi maua ai se mea le. Whamai le talata vita a ami i a te ia. Le te mina sau wai i a mefi po seta whamai ua ia ifo i a tāwita. Whamai lo le tala mefi po seta tāwita o ai au le uni mate. Wa e manatu mai ai. Le alo no winga. Le watale no mefi po seta o ia o le uli ua mate. O lono winga. Ua matuare ai sona wha moe moe. Lona tūlanga maua lalo. Ma le mea uo i a te ia. Wale ngata wale toi amana ia o ia. Wawa ai maua lalo ta ngata ia mefi po seta. Leo sa waifa mai ta vita o au o le uri mate wale haisa ua o ngā. O te le toi au ngā. Fa mei le tala ta vita. Mefi po seta e te nofo i lunga o lau lau. Ele iwa ai le pipili. Ele iwa ai i le mai. Pei o le wa ai a le mau oa i a la salo. Na mai lo a la salo, tuli e se mai le nofoa. Ai tuli i fafa. O le wa ai nal tangata mau oa i a te oi. O le toi fia tala noa i a te oi. O tala noa wha sia. Ai a ta vita. Fa mai tate a ai i lau i aso uma o lobola. Pele a mana ia la o e li tangata mau o le ale va ai alo a ingo le ale va ai le ka le sia manisi tangata i ate oi awane e ngalo i ate oi. God is love. Ele suia le alofo le atua i ate oi. Pe e te le tango lima i le soi fuanga le nei awane e ngalo i ate oi. Le tangata i le eise mea le tangata o fatua tuanai o oe mau o le atali i male afa fine o le atua. O le vaai la le mauoa, na o le aso le nei. A le vaai le atua ma le sila le atua i ate oi, o oe mau o lona atali i ma lona fine, e iai lo tātou wha moe moe. And that's our hope for tomorrow in Jesus. Le ala o tala noa me fipo se ta whamai o hau o le uli mate. Ai na sui le vaai e ta vita. Mai tati a ai fatasi yaso malafa. Le la fa belta la tuspa ia. Wo mai ia uli wa eto wa tonga fiti ia le mai o la salo. Na yesi tamana si mai. Ona saule ia tunu ui fafu. Ona avele se tasi o fale mai longa, fale mai ta ua ia tunu ui fafu. Wa ave ia ilona ngase. Ele ia toa le vai aso. Ai wailo e muli ele fale mai. O le tamale, ele se pepa mai e tutongi e le fale mai. Le ara wailo e le fale mai. Mau oa lea, mau mea lea. Fale mai ta ua lea. E matua a lusi ane fale mai e le tamale. O le atele tonga fitinga e anuai. Ai faifua e le aise tutongi. Aisia, e le aise meriko po se pepa mai e le tamale.
Ona tala noa lea o fo mai le tamale va yo le e te e tua I lo ainga. Ona tau whaile o le whale mai e kolo ia isi whale mai e tu la lata mai pe isi whale mai la tu titalia le tamale ave ia. Se yo ina tali mai ia se tasi o whale mai e leo se whale mai te le ua isi le fia le ta o le kleni o lo nobinga ona o nai fale fo ia te alu fai ei fusinga ma fai ei nai appointment la iti ona tali mai leo le whale mai lea whale mai wale lei o le amato sa palai atua ia vai la au e tonga fiti ai ia le ngase o le tamalia pe a fai o le a tea I lona ainga o le ale umi e tonga fiti ai le ngase o le tamalia o le amato sapalai atua vai la au se I o I le aso e manuia umi se taimi o ta oto le tamale I lona ainga aina supply mai ma mai le fale mai le titi lea ia vai la au e tonga fiti ai le fale mai mau oa lea le mau oa lea wa tūla I mai whamai e sili ona e halu I lo ainga ai tali mai le la salo lea na mai whamai ua mai uli e le o uli ia na o mai a ua mai tangata mawalalo o le ata o le fale mai mawalalo le fale mai e le taulia le fale mai e le aiso na tūlanga no mai e tangata e iai le alofa I o latu roto they have people they have love in their heart le o tūlai mai le fale mai lea e le tau aloa whamai o le amatu o atu e vatu ia vai la au e tongo fiti ai ia le ngase o le tamare e ye te mire amana I ai tātou e tangata mawalunga ma tangata maumea ai fita lai le tua whamai o te le tu ua oe o te le tu la fuai ia te oe pe te ui vai tafe te le lofia pe te ui le afi e te le mu e te kea e le tua ona tangata o e mata tau ia te ia le ona ta anoa e onge mea ai e ele te me asa ai le sa ilinga le leona ai whamai e le ai se me mativai I lato o e mata tau I le atua tala tu spai o le matau I le atua o le amatanga leo mele le la salo lea le ua mai tangata vai tangata mawalalo o le ata o le uri whamai ua lato tonga fiti I ona manua le ata o le fale mai lea e le aisa o na tūlanga le whamai o le amata ua mai e tonga fiti le tamalea whamai ua mai uli ua tonga fiti I ona manua Jos tangata matau I le atua whamai le tala le tūspaia e whamanuia I ai le atua o le tala la le tusi whamai ua oti la saro ua le fatafata o apara mana ia le whaamatalanga le tūspaia na wo le aso na maliu ai la saro o mai whaapitoa a ngelu whaafeao I le fatafata o apara o le no foanga lea e no nofo ai tangata fia I le atua e no nofo ai tangata e tumu o latou loto I le nganga whaafitai e no nofo ai tangata e matatau I le atua o le vaai la lasaro le pena utala noa na whaafitai mea na paa umai le laulau e le se complain ai se a o le wha moe o lasaro e iai le langi ma le ola e wha le la mo whaafeao e angelu I le langi wa tuu I le fatafata o Abraham o le no fuanga e tau o le no fuanga e no fuai le au fatu atua
ai fa mai oti le mau ua tanu. Salo ai ua fiu tangata e whaatani po le ale taimi e o mai ai angelu le nao e whaafeao ia ave ia Lasaro. Ai ua fiu e whaatani. Ia le taimi toi fo i mai ai angelu e avatu le mau oa. Salo ai ua nonofo tangata vai e tu. Ia wa mate na manongi le mau oa. Mai sole o mai nisi ave le kamare e kamu. E leo soi fuanga le nei le unga leo langa le nei. Fa mai ua tanu, ua i seoli, ua whaatau ngaina. O upu tō mua nina, o le oti o le maua. Fa mai ua tanu, seoli, whaatau ngaina. Le alono wingo le upu o le whaatau ngaina. Lono wingo ua te i le mau oa. Ai al manatu le mau oa, e alu mana oa. Fa mai le tala, al tuspa ia e whape o na saule lava e whape na fo i o na toi fo. Tātou te oa e le ese mea. O le whatau ngaina le whamatala le tuspa ia. O pupula atu mata o le mau oa e tusole. O le mea masei le mea. Ai te tala atu le whai tutoa, ai sa sao mai le afi. Susu e atu le whai tutoa, ma tala mai o pōpuanga. Te tala atu le whai tutoa. Wana o whaafita huli ma mala e matala mai. Vai atu le si tuolo iai. Ia Abrahamo. Fa mai lole alanga le mo Abrahamo fa mole se tuli mai la salo. Tau lava o lona tumu lima. Se fui se vai e to i lo faiva. Watale la va i le mumu o le afili le. O le afa i soi fuanga o iei le tangata e au noa male atu o le tangata fa mawalunga le tangata fa sausili le tangata ufalango lango i le oha male tamawainga. Le tangata e te i le upu le atua. Awana i ngalo yati o e fe mai le tala le maua. Ia Abrahamo fa mole watale la va. Le au fa fonga so tangata le nga wa i le upu le atua i le aso e te le la va. Mai se tuli mai la sa. Au ale meo le tumu lima se tu i lo feiva. Watale la vai le mumu le afi. Le au fa fonga e iai se ori. E iai le afi e fa vau. E iai foi le langi e fa vau. Le fa mai le tala ale maua ya la salo. Se sau taua o lo tumu lima. Aisia. O lai mu a tole tino i le afi. Ai fe mai pau wale mea. Se tu i le vai na lo faiva. E ui ai na mu le tino a to i le afi. A le mea le na sile na ti ngā ina ai le maua asia. Le lo faiva tau tala fa mawaluma. Le lo faiva i tau tala fa siesia. Le lo faiva le na ia tulia la salo mai le nofoa i le foloa. Le laulo faiva le na ia tulia la salo i fafu. Le laulo faiva le ma lepe ai a inga. Le laulo faiva i tau tala fasiesia. Ni ti ofa me tala i a kopo fa mai ma faina fa alata ina. Manu te taa, mea fetolofi, ma manu fe ai. Ai le isi e ma fai ona ia fa ma tala ina. Le matau tia o le laulo faiva. Ai se afa mai o le mea o ona o le mea oti ai. A le tala le tuspa ia. Fa mai le tala a Abrahamo. E le mawhai. O iei le vanu. O le mawhai o le toi el watu si tasi. I nei ina o ina i nei wa le mawhai lava. Le ngata lea fa mai te loa oia. E to alima o uso lai le lololangi. A wina atu iei se tasi fa mole. Ta ui ai lato ni lato ui mai fo i le nei mea. Le ano no wing. O uso umai na ia yara maua.
wana o uso whaamau alurunga. Te lor mena e leina na tau a inga, ma tau a misa e kalesia. E mau alurunga u matangata. E le se si fito ilano. Tato tino e le tala le mau ofa, me se whaamale mole se i longo atu lo a inga. Awana e se si ui mene, wailo le leia e le mau oa, o lona a inga la iai, o tangata uma e whaamau alurunga. O tangata e le fito ilano. La ala wa mautino e le mau oa. O le mele ua iai, e ui uma mai iai lona a inga. Fe mai le tala a Abrahamo wale mawhai. Ua fiu e au ngani atu ia Lasalo. O lai ta oto le le ia Lasalo. I leo toi pupole iai Lasalo. Aisha, o le tangata ua tau nuu i le manuia. A le lau fai atu ia Abrahamo. Fe mai le tala Abrahamo. O e te pupole, o lai iai mo se male au perfeta. A lau fai mai te loe, se manea e watu sei sina ie woti. Fai mai le tala Abrahamo, po oi lava e watu na ie woti. Ala tu le whalongo ia mo se male au perfeta. E lea i lava. Lale nganu e ngā mo se le fai. O lai la unga i tangata i whatatau ia Yesu. O lale nganu e ngā le au perfeta le fai. O lai whaametala o Yesu o le unga o mea unga. O la lai tala noa mose mele au perfeta. E whaatatau i a Yesu o le hata o le whaoletanga. A le wha meile tala le mau o whaamole mole. Se awina atu sei sina i e uoti. Le ua umatanga ta whiola. A la ua tala noa i le au whioti. Le au whaafafonga i le nei aso. E te lo le nei a whautuanga e oti e ilo soifua. Le ua umatanga ta whiola, ala ua tala noa i le au whioti. E te eloa ala na whano, le tele o tatou whai ngā Filifiliga ma tatou whai umai whai. O le tatou whaalongo i le au whioti. Tangata e whano i mālai ai o tatou ola. Ai tangata whiola, tangata e manui ai lo soifua ma lo ola. E tawhe mai ei whautuanga le lei, e puna mai ei me le lei. Tatou te mālo losi ai, ma te tae ai o tatou ola i lele. Mai awina atu nisi na ye oti. Fa mai le tala Abrahamo. E lea i lava. O le ano nomi. E le toi whaalua ina le whaolutanga i le maliwa Yesu. E tasi ale tala le lei. Fa mai le tala la apostolo o Paulo. Lan tusi akalatia na ta momo fai upo e valu. Fa mai a yese si toi tala ia se isi tala le lei i ana tema. O le ano no winga. E le toi whaalua ina le tala le lei lea. Le te whaafonga ia i le aso le nei. Le tala le leile na le talia le maua. Le na i wai lo na ola i se oli. Le na malia i le loto o la salo. Le ua tau nua i le manuia ma le ola e whaafa. Na walu si tasi maliu. Na ua oi le Taimi ua si ia tuai le maliu o le a tu ilona no fuanga mau. O le tamale ua maliu o si tangata ta whae e iai le suafa tāua. E le ngata i lea, sa maua lunga lona tūlanga sa whainga ruenga i le mano. Ina ua si atu lona pusa maliu. Na uva ai o le pusa maliu e teu atua i auro. E auro wha solo atua. O le mea lana o i loa lo umanatu. Wata tau aisha. Talu ai le ngata ina whae e iai le suafa tā ua po le suafa mamalu. A olona tūlanga fo isanga lue i tutono le malo. Wata tau ona teu i auro i olona pusa mariu. Ina ua tuu i lungo le tunga mau. Ua sauni i ai latu e si i matu i lona nofuanga mau. Al mena o vai ai. O vai tu o te tala i al pusa maliu. Ai si e se le tamale. O vai tu o tu o le pusa. Ai si le tamale fa ta oto le tunga mau.
toa vai le se me whapea. I lo wolanga. No fasili le se li sa tui au ta fasole. Ala ne me wale tu ua ile tama. Ilo na pusa mari ue alu mai. Ai fe mai le tala le lea. O le pusa mari ule la. O le pusa ale fare mai. O le mea rent. Au whaafonga i le leias. Mea uma o le o langa ni nei. Lea tātou te whaau ngai. E le o nia tātou mea. Fe mai le tala ale tuspa ia. Mai opuna o sau le lavalapa. O te toi foi whapena. Le tio fe mai le au pa l'apostolo Paulo ia Timoteo whaiatu i e mau oa i le o langa ni nei. Awane i whatua tua i le oa e le tumau. Le pe ona utala no at whapeau ai o se pusa o le tamangea. Awa e mau oa i tele ana mea. Ai na alua na uia. Ai tu oa le loro langi nene. O ani me wa watu le atua i o ao mo tātou lima. Tātou whatino ai le angare lei. O mai o le oa o le mea le tuma. E iai le pese masani na o whaalongo iai. Whai mai e mativa i le tino, ai mau oa i a Kiriso. Amu ia se a inga, e oa i a Kiriso. E tafe atu le oa ma le tamau a inga whaarianganga. Toa tele i la tau e whaola i nai. Le au whaafonga i le aso le nei. Le au tele whai atu e le anga le oa vi ia le li. Tele oa ua tātou maua. Tele le sosia ma le tamau a inga o le tua ua tātou maua. Au se fisosoani ale nei porkalami. Tātou maua le nganga o le alofa. Tātou ai le la salo. O e wale te mau a inga. O e olo mana mia le fisosoani. Whaatino ai lo tātou wanga le lei. Whai mai le tala Abrahamo, whai ua ele nei porkarame. Nei e tala noa ai. I le mau oa lea walu i se oli ele ioti. Au e whaafonga mai fo i le aso le nei. Lo tātou o ese malitino le nei. Ele o le mutaanga le nama le unga le soifuanga le nei. Whai mai le tala Abrahamo, i le mau oa lea. Ia e manatu na e maua mea le lei. Na maua fo i la salo mea le anga. Mo moi mea ia. Na tafi mai lunga o le laulau. Wha mai no le upa Abrahamo a o le nei. Ua wha fia ina, ua wha oli ina la salo. A ua e puapuanga. O le alo nuinga o le puapuanga. Ua le aise to file mu. Le por kalame o le whainga Filifiliga. Filifili Yesu o le ala i le ola e whaavavau. Tātou te whaavavau wai e pei o la salo. A o le unga o le maua. O se e oli ma le whaafanonga e whaavavau. E oi mapolonga i le ao malpo. A o le ola e whaavavau. Le whaalatanga lea na saunia Yesu moro soifua malo ola. O le mea lofa. I leo se mea lofa se lotu. I leo se mea lofa le nei por kalame. O le mea lofa le atua e ala i le lololangi. E ala mailo na maliu. O ke riso Yesu i le satau. Da wina mai ai le atua lo na alo. Ma o lo soifua malo ola. Ina ia tātou tau nuu ai le manuia ma le ola e whaavau. E iai se oli. E iai fo i le langi. O le alau Filifiliga.
a whai o le langi. La te talo whaatasi maa o le te talo o le whaolotanga. Whaafitai Yesu, o au whaalongo I lau upu le nei aso. Wa o iloe iai se oli e whaavau. Yesu o te mana umia le langi ma le ola e whaavau. La te tala ina atu lo loto I ate oe. E te awhio mai ai. E te awhio tu mawai. Whaia se loto fou moa. Wa utalia oe whai oe maali ma whaaola I lo polanga. Whaafitai Yesu, wa e tatala le ola e whaavau moa. Amen. A iei fo I se mai le nei aso a e whaafonga I le nei porkarame. Tari tonu ma whaatuatua. E whaia mo oe e whaia moa. Te mala o te talo I le nei aso. O ai I lato umalo o sila ma mai moa mai le nei porkarame. I to tonu o maota ngase, po to tonu o ainga. Wa uvala au o lo walofa I le o suia o ananafi ma le aso e whaavau. Wa uvala au le nei aso e ala I le suafo Yesu. O whaalava mātou te malo lo ai. Pai atu I le tamaa, o le tina le nā, o le tama o le teine talavou, so se mai lo mātou atua, e le aise me whaingatai atu ai, whatuatua I lo suafa. Whamalo lo whatulai, e whatino ai o na tiute, na e tofi ma wala uinai. Whaafitai Yesu I lau whamanga longa, whaafitai lau whamalo longa, whaafitai wa e whaia mo I mātou. Ono lo suafa Yesu. Amen. Ia o le porkalame le nā sa moa I le nei aso. Le hafo I se whaametalanga wa le tau tamali. Ia matua I ati oi, ai mangalo ai so vai. Na tutoi whilo ai le nei porkalame wa whaingoina. O le taimi o le Filifiliga. I se mahalama o momua, I lo tu soifua masawola. Whaafitai ono Yesu. Amen.